Mary, Mary, your heart out. Dè an uair a tha e? Ò, mo chois, mo chois. David Phillips will take it. Siuthad, put e! Ò, glac e! Gary Jacket at the near post, but he didn't get a touch on that one. Ò, mo chreach, nach tu as lugha. Cha b' e an aon rud agad. Dè math. A-steach. Hi, Granny. Dè mar a tha sibh an-diugh? A bheil am fuachd a bha siud air a dhol seachad? Ò, a ghràidh, tha mise mar a bha mi. Mo cheann, gosh. Ò, 's mo chasan teth, tha iad a' breabadh leis an teas. Chuir Mam seo thugaibh. Dh'iarr i orm a mhaiseachadh dhuibh. Dè? Gus am bi e nas fhasa a chagnadh. Càit a bheil na fiaclan agad co-dhiù? Nam bhus! Càit an tug thu am biadh? Dè tha ceàrr air do mhàthair co-dhiù? Tha làrna aice nach eil mi cho aosta. Granny, an robh sgilean is forcaichean agaibh nuair a bha sibh òg? Dè? Aye, agus an robh na tuiseachan air a bhith a' togail? Tha sinn a' dèanamh pròiseact air anns an sgoil. Aye, agus an robh... Tha sin gu leòr, Alasdair. Tog thu, tog thu seo a-steach nas fhaisge a-nis, sin. Nuair a bha mise òg, bha iad a' dannsa. An creideadh sibh sin? Agus bha dreasaichean de gach seòrsa anns na bùithtean. Smaoinich, agus bha Wii againn cuideachd. Ann an seilear cùl an dorais. Ha! Granny, dè thàinig oirbh? Tha sibhse a' smaoineachadh gu bheil mise aosta. Uill, seallaidh mise dhuibh. Dè bhios daoine òga a' dèanamh an-diugh? Dè tha cool? Motorbikes. Cha dèan thu sin, a Ghranny. An dèan? Carson nach dèan? Granny, prospect a th' ann fhèin. A bheil fios agad fiù 's dè th' ann am prospect? Feumaidh mi òrdughan a ghabhail agus feitheamh gum bi tràth eile ann mus fhaigh mi an gean. Tha sibhse ro bheag cuideachd, cha bhi iad gar iarraidh. Nach bi? Uill, seallaidh mise dhuibh. Càit a bheil a h-uile duine? Cuir agam am spanner. Dè am fear? 16 mil, a bhalaich. Chan eil agad an seo ach bike mòr. Cha chuala mi mar a tha an carburetor a seo a' ruith. An tug thu riamh fear de na seo às a chèile? 'S mi thug. Tog leis gum faic mi a bheil luibhchean a' bhike. A hì, nach tu tha gòrach. Chan eil uair am broinn carburetor. Can sin a bheil sibh, a bhalaich. Tha thìde againn bàtaichean fhaighinn. Ealasaid, cuiridh am bùithtean anns an sròn-bhàthaich air cùl nan seacaidean againn iad. Aig prìs a' chuairt. Feumaidh sinn ainm, ma-thà. Agus feumaidh e bhith faiceallach. sin, bheir fear agad. Dè mu dheidhinn na mapannan? Na balaich a tha fìor mhì-mhodhail. Sin ro fhada. Bleigeardan, bleigeardan breuslait. Math, math. Math. Bleigeardan breuslait. Agus cuiridh sinn ar ainmean fhìn air cùl nan seacaidean againn, mar sin, ann an cearcall. Glè mhath, ok. Dè an t-ainm a chuireas sinn air cùl an t-seacaid agadsa? M' ainm fhìn, Dòmhnall Alasdair Fionnlagh Chaluim Anna Iain. Dè th' ort? Coinneach Iain Eòhain Chaluim Mhòir an t-Saighdeir. Thusa! Iain Eòlaidh Eachainn Eòlaidh Alasdair Ruaidh. Uill, tha problem againn. Uill, chan fhaigh sibh càr as fheàrr an taigh seo air a' chliseadh. Mileage. Agus tax gun an ath sheachdain. Uill, air mo thìr. Agus nì mi fhìn an t-staigh cuideachd. Uill, air mo thìr. Dè mar a tha do mhàthair? A bheil e mo thìr? Ò, a Mhàiri Bharabal, dè do thoil? 'S agam an uair sin. An ann a chèilidh? Chan ann, ach a cheannach. Dè nì mi? An fheum sibh tì a tha fuar an-diugh? An e càr mòr a bhios ann? Siùcar? Càr tuilleadh? Start! Tha mi ag iarraidh motorbike. Motorbike! An e bike mòr a bhios ann? Bike a-nise, dè dhèanadh mi? A bheil fear agaibh le basgaid agus tòbar? Tha fear againn le basgaid. Cuiridh mi fhìn tòbar air, no bother. Cosgaidh sin extra. Gabhaidh mi. Agus a bheil e na mhath air a bhith agad, Yamaha, Suzuki, BM, a h-uile Mobility scooter. Aye, chan eil sin dona. Thoir chun an taigh a-nochd e. Tha mi airson cèilidh ris a-màireach. Cò tha sin? Cò tha? Air a' phaid againne. Bleigeardan breuslait air ar casan. Mus can thu càil, tha mi anns an àite ceàrr. bàtaichean ubhail air na seacaidean. Uill, seall am masgaid a tha siud air an robh sibhse a' magadh. Tha tòrr rudan cool agamsa na bhroinn. Agus nam measg, snàthan agus snàthad. A bheil mi cool gu leòr airson a bhith nam bhleigeard? Ann am breastplate? Sin, tapadh leibhse. Ach cuimhnich, feumaidh tu bhith nad phrosbaig an toiseach. Chan eil thu àrd gu leòr a bhith nad làn bhleigeard.